Hi, good morning guys. Kadokave aphanta adap kardom, keme kardom pilo. Lasi non nanglitum kedamtang ka-upload tang a-video hedi hala Bahubali alangsun hedi. Neli ka-upload tang a-videos tame nanglitum hadak subscribe damnon. Lapen non ephong abangke neli 3K le lote. Non chiklo jonni aphi lote neli along pe paklang nangpo, ladak la tame Kerala lo. Adim abangke Munur pu adim si dampo. Pen film along ka-shooting nai ke, ka-shooting ke adim lake Chennai Express adim ka-shooting adim lo. Hala Kashmir he Kanyakumari pu labangso ka-shooting, labangso sa bagan ajo hedi. Neli hadak dampo, lasi nangtum neli channel along si akimi lang te nangtum subscribe non. To ante to. Adim ko-an langme ma langno ma. Ajahak atum ke Chennai Express a-video lang longlo, ajahak atum lang longle lang. Mate di asapso a-clip neli paklang pon chompo. To ante langlonang. Channel along si nangtum akimi lang pute nangtum subscribe non, like pinon, share non, nangli jirpi jirpo tame share non, like pinon. Lasi next time abang neli hadak Munur pu adim si dampo. Hadak tame langmepik don atum lasi. Non ephong tame parni si neli ka-upload tang video adim hala Bahubali alangsun kedo adim tame neli ako puthot neli damthupo, ako kemesen ako neli paklang thulipo hadak ta. Arnisi abang neli ketong masi di, ekdom emergency ma hedi. Helopik mati di, lasi non abang ako neli ta paklang thulang. Mane comment box nangpi, paklang thu nanglang pu comment box nangpi pute ako neli paklang thupo. Lapen neli non abangke dak abang non damdelo he. Sitame non seta abang damdelo, seta dam abangke hala dak mo pen neli nai than adim hedi. Dak la sa bagan ajo si. Dak si paklang ponpo, lasi to. Nangtum like, subscribe pinon, neli 3K le te neli hadak dampo de. 3K target lo yo. Lasi to.